Aiga omwana omuya and we appreciate. Tiga nainche ntebie abanto baya naroka mbuya mono ase okorenda omwana oyo Walter na ase ogocha gaya gotoa pole. Ngokora ntagete koerania abarai aba baito mbuya mono especially egavana yaito ya Kisii omosike Simba Arati mbuya mono sana ase okorwanera omogusii. We have gotten a low deal nonya Nyaribo narora okorwanerera that was very impressive omogabana oito. Abanto aba baito iga korwa maate abogere Simba naye oroo they are taking us for granted. We support you we also need to get the development eri bakonyora igo buna amang'ana aria okende gose bono gaki igo Simba we support you 100%. Tiga tonyore what the others are getting, we deserve it also. Nantagete gokora ngoteba iga, omogaka Simba, komona Nyaribo igaa, Nyaribo atarang'ereria egento ekia nache ang'ererie 2027. Ko tokorere egasi. Mweshimiwa Nyaribo, ntori gokwana amang'ana amakong'u rero igaa iga ase eng'encho abageni bare aa. Aye tokorere egasi, toretere amagenderero Nyamira, Omochie oyo bw'ekerenyo yokinie obe municipality iga iga, amariogo abe chinyagitari, chipara chiboo, nao baboduke batige gokorwania. Gose bono gaki, bagokora igo ntokomosupport? For now you are the governor. Koranchera aye kara kechigocha goika ntokwane amang'ana but for now we want to support you to bring development. Igo tiga nkorere abwo ngoteba gaki inyabere ng'ende ase engencho mbwate amatanga ande, tiga Nyasae abasesenie, na inche ko naiche iga iga, tiga nainche ntige erongori yane eshingi chilifu ikomi, abageni baegwe korende mbuya mono Nyasae abasesenie. Na thank you for the good work Mheshimiwa Simba you are doing and the others. Thank you so much. Ng'ori ng'a mbuya mbuya mono Nyasae abasesenie. Asante sana mheshimiwa.